LBC kan tlangtar a simi Baibal cherhchan pali kan tarmi chungah ni thaizing hi pakhat te kha cherhchan in hun chim ka zuam lai. Baibal rel ka duhmi cu Rom dal riat caang 30 le caang nga in caang 30 le caang sarihnak zawn te kha a si. Caang 30 le caang nga khan ka rel lai. Cucaah aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Harnak nih maw, temhinnak nih maw, hremnak nih maw, rawlṭamnak nih maw, paamnak nih maw, thil ṭihnung nih maw, thihnak nih maw, zeitel nih an kan ṭhen kho hnga maw? Cathiang nih nangmah ruangah chunitlak thahhrulh lengmang in kan um, thah awk i kalpimi tuu bantukin an kan tuah tiah a ti bantuk khan a si. Zeihmanh nih an kan ṭhen kho lai lo. Hi thil vialte hna chung hin a kan dawtu hna thawngin kannih cu teitu hna nakin teitu kan si deuh. Kan relmi Cathiang Pathian nih kan dihlak ca thluachuah kan pek piak ko seh. Kan Baibal ca tuanbia kan rel tikah Biakam Hlun cauk ah kan hmuhmi pakhat cu BC 587 lio hrawng ah hin Babylon ram, Babylon siangpahrang cu a rak ṭhawng tuk i vawlei cungah ram ṭhawng bik dirhmun a rak si i cu Babylon siangpahrang nih cun Jerusalem khua kha a rak tuk i cu Jerusalem khua cu a rak lak, a rak hrawh. A chung ummi vialte Israel mi Judah mi zong kha sal ah Babylon ram ah a rak kalpi hna ti kha BC 587 hrawng ah hin tuanbia kan hmuh. I Israel miphun hna cu Babylon ram ah sal ah a rak kalpi hna i cuticun sal rian cu an rak ṭuan. He tiah miphun dang ram ah cun Pathian zong an thangṭhat kho lo, Pathian zong kha an bia kho lo i lungdong vansang taktak in an um. I cu kong cu Salm 130 le caang sarihnak, Salm 137 caang khat in caang ruknak ah hin fiang tein kan hmuh i a tlangpi cu Israel mi Babylon ram i an ṭahnak ti si i Babylon tiva hna kam ah cun kan ṭhu i Zion kan ruah chel paoh ah kan ṭap tawn. Kan pawng i ummi innhliam kung hna ahcun kan ṭingtang kha kan bah tawn hna. A kan hruaitu hna nih khan hlasak an kan fial i kan i nuamh nakhnga Zion hla kan sakpiak u an kan ti. Zeitindah Bawipa hla cu miphun dang ram ah kan sak khawh lai? Jerusalem, nangmah kha kaan philh a si ahcun ka orhlei kut hi car seh. Nangmah kha kaan hngalh camcin lo i kaa lawmhnak sang bik ah kaan chiah lo ahcun ka lei hi ka dang ah i beh seh ti tiangin chiat an rak i ser i lungfah tukin an rak ṭap. Israel mi hna nih Zion hla timi an i ngaih i cu Zion hla cu an biaknak Pathian an thangṭhatnak hin a maru ngaingai ah an chiahmi si i mihi Zion hla an sak paoh ah hin lawmhnak daihnak an ngei ti kha tuanbia kan hmuh. Pathian an thangṭhatnak Pathian an biaknak chungah hin hi Zion hla timi hi an sunlawi taktakmi a maru ngai an chiahmi si. Mah cucu Jerusalem biakinn chungah he ti Pathian thangṭhatnak ah diriam ngai in an sak tawnmi si. Asinain Babylon sal an tan tikah cu hla cu an ral pawl nih kan i nuamh nakhnga cu hla cu Zion hla cu kan sakpiak tuah an ti hna tikah an i fahsak tuk. Zeitindah miphun dang ram ah cun Pathian hla cu kan sak khawh rua hnga? Kan ṭingtang kha inn hliam kung ah kan bah hna. Cuticun an rak ṭap. Nihin ah hin kan miphun nih kan ton cuahmahmi harnak kan zoh tikah hin tulio kan Kawlram sining, kan Chinram sining ruah tikah hin chimpit vansang taktak in kan um lio si. Lai miphun cu Pathian kan thangṭhat tikah hin biakinn hi kan i nuamhnak, kan i lawmhnak pakhat si. Pathian hla kan sakmi Khrihfa hlabu, Pathian bia kan relmi Cathiang te bantuk pakhat le pakhat kan i tonmi kha cucu kan thazaang si, kan i lawmhnak si. Nain nihin ni ahcun biakinn zeimaw an kan khanghpiak, kan khua kan ram Jerusalem bantuk an kan hrawhpiak i Pathian a hngal lomi hna Babylon bantukin Pathian thei lomi hna nih kan ram kha an kan hrawhpiak i miphun dang ram ah tampi aa dormi ralzaam dirhmun kan si. Hi lio ah hin kan nunnak ah hin Israel mi hna bantuk kan si lai maw timi kha mah le mah i hal awk a um. Israel mi hna nih a ruah an i palh rua tiah ka ruahmi pakhat cu Pathian hla, Zion hla cu zeitin a miphun dang ram cun kan sak khawh rua hnga? Jerusalem kha an vun hlam i Jerusalem nangmah kha kan philh a si ahcun kawl lei kut hi car seh. Sal an tannak hmun, an tlik, an leknak, an zamnak hmun in hin Jerusalem biakinn kha Pathian a umnak biakinn kha an hlam. An ngai. Hika zawn ah hin Israel mi hna nih hin a ruah an i palh rua tiah ka ruahmi pakhat cu Pathian cu lei le van sertu Pathian hi Jerusalem biakinn lawngah ton khawhmi Pathian, a ummi Pathian a si timi kha an rak ruah tiah hika hmun hi a lang. Pathian cu khoika hmun paoh ah a um i khoika hmun paoh a ton khawhmi Pathian a si ti kha Biakam Hlun Israel mi hna tam deuh nih hin an rak i fiang lo ti kha hika zawn ah pakhatnak ah kan hmuh. A pahnihnak cu Pathian nih sal kan tannak hmun zongah hin a kan umpi ko ti kha an rak ruat kho lo. Babylon sal i kan tan i an kan hrem, an kan tuk, fahnak an kan pek cuahmah lio zongah hin kan sinah hin Abraham Pathian, Isak Pathian, Jacob Pathian, lei le van sertu a kan thimtu Pathian cu kan sin hi um ko ti kha an rak zum taktak kho lo. Fawinak cu an rak tem taktak kho lo. Pathian cu lam hlapi ah khin an chiah peng. Cu nih cun harnak kha a inter kho hna lo. Harnak an tei kho lo ti kha kan hmuh khawhmi si. A pathumnak cu kan tonmi harnak atu buainak vialte Pathian nih kan caah tinhmi a ngei ko. Nikhat khat ah kan caah hin a ṭha deuhmi tinhmi a ngei ti kha an rak zum kho lo. Cu thil pathum ruangah cun an ṭap i hla zong an sa kho lo. Pathian hla zong an sa kho lo. Jerusalem kha an ngai. I Biakam Hlun tuanbia ah hin Jesuh Khrih Pathian Immanuel Pathian cu kan sinah um timi a thluangthlami Isaiah nih rak chim ko. Immanuel timi Pathian cu kan sinah a ummi Pathian zeitik hmanh ah a mi fa hna a kan kaltak lotu Pathian si timi a thluangthlami Biakam Hlun ah hin a rak lang ko nain zakhat a zakhat a rak i fiang kho lo. Reverend Dr. Simon Pau Khen En kan pa nih a rak chimmi pakhat thazaang a ka pek ngaimi cu Khrihfami hna nih kan biakmi Pathian cu Daniel a hawile Shadrach, Meshach, Abednego meiphu chung i an paih lio hna ah milem Pathian bia duh loin meiphu chungah an paih lio hna ah meiphu chungin harnak in a khamhtu Pathian si loin meiphu chungah a umpi i meiphu chungin luatnak a petu Pathian si ti kha a chim. Cucaah Khrihfami hna kan biakmi Pathian cu harnak tong lo dingin a kan khamtu Pathian si loin harnak kanmah he a tongṭimi Pathian si ti kha Biakam Hlun taktak ah hin an rak hngal kho deuh lo. I Biakam Thar ah hin Bawi Jesuh Khrih cu a chuah tlawmpal ah vancungmi nih Immanuel tiah min na sak lai tiah Mary le Joseph zong an rak ti hna. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um ti kha Pathian cu thlarau in a thluangthlam in a mi fa hna sinah um peng ko nain zakhat a zakhat kan mit nih hmuh lo tikah taksa mit in kan hmuh lo tikah kan zum kho dih lo, kan i bochan kho dih lo. Cucu Jesuh Khrih taksa mit in hmuh khawhmi ah a rak i cang i cu Pathian cu kan sinah khua a sa taktak tikah Immanuel kha Biakam Thar ahcun zakhat a zakhat fiang taktak in a rak i langh i cu Jesuh Khrih cu kan hrampi kan nunnak a sinak kha Biakam Hlun ah Biakam Thar ahcun a vun fiang ngai. I mithiang Paul nih hin Rom cakuat a ṭial tikah hin AD 58 hrawng ah hin Korin khua in a ṭial ti kha kan hmuh i mithiang Paul nih hin Korin khua in Rom cakuat a ṭial tikah hin Rom Khrihfabu, Rom khuami Khrihfabu hremnak, fahnak a phunphun an tong lai ti kha a hngalh caah hin thazaang peknak ding ah hin a ṭialmi si. I mithiang Paul nih harnak zei bantuk chuak hmanh sehlaw Zei bantuk thihnak, fahnak, hremnak zei bantuk hmanh tlung selaw Khrih dawtnak he cun zeihmanh an kan ṭhen kho ti lai lo. Jesuh Khrih thawngin teitu hna nakin teitu kan si deuh. Harnak nih maw, temhinnak nih maw, hremnak nih maw, rawlṭamnak nih maw, paamnak nih maw, thil ṭihnung nih maw, zeital nih an kan ṭhen kho hnga maw? Zeihmanh nih an kan ṭhen kho lai lo. Hi thil vialte hna chung hin a kan dawtu hna thawngin kannih cu teitu hna nakin teitu kan si deuh, tiah mithiang Paul nih a chim. Paul nih hika zawn ah hin Bawi Jesuh Khrih cu mit hmuh lomi Pathian kha mit hmuhmi minung ah kan sinah khua a run sak tikah cu Pathian cu kan lakah khua a sa i cu Jesuh Khrih dawtnak velngeihnak he aa peh i a nungmi hna kan caah cun zei bantuk harnak buainak hmanh chuak selaw kannih cu teitu hna nak teitu kan si deuh ti kha Paul nunnak cun a fiang. Nihin ni ah Laimi nih kan ton cuahmahmi kan miphun nih harnak kan ton cuahmahmi kan zoh tikah hin Israel mi hna Babylon sal an tan bantuk cu kan si rua lo tiah kei nih cun ka ruah. Zeicahtiah kan biakinn zeimaw a kaang, kan umnak hmun ah ralzam dirhmun kan si, har le fe in khua kan sa i rai ruangah dangkhat, ral ruangah dangkhat, rawlṭam ruangah dangkhat, harnak nih a phunphun in kan Kawlram, kan Chinram a kan den cuahmah lio ah hin Babylon ram i a rak tangmi Israel mi hna nih cun Pathian kha lamhlapi ah an rak chiah i Zion hla zong an rak sa kho lo. Pathian sin a lawmh bia zong an chim kho lo. Ṭahnak mitthli lawng tein tuanbia an rak ṭial. Asinain nihin Khrihfami kannih Laimi hi Paul bantuk kan si rua tiah ka ruah. Kan phaknak paoh ah hin Pathian hi kan i tlaih ko i ral kan zamnak zongah biakinn khat ṭhepṭhup in aa pummi kan si ṭhiamṭhiam. Zeitluk rai ruang le ral ruangah biakinn kan khar i biakinn ah phan loin kan um zong kan inn chungkhar ten chungkhar pumhnak kan ngei. Kan chungkhar tein Pathian cu kan Zion hla Khrihfa labu ṭhangphok hla si zong a phunphun in mah le ringawn zong tum awk ṭha loin nihin ni ah Zoom in Pathian a thangṭhat khomi kan si ṭhiamṭhiam. Zoom in kan i pumh tikah hla kan sak tikah solo an sak tikah cheukhat cu guitar keyboard ti bantuk zong um lo. Mah le aw tein Pathian a thangṭhat duhmi kan si. Cucaah cun kannih cu Israel mi hna Babylon sal an tan bantuk si loin nihin ni a harnak nih a kan den ko nain mithiang Paul bantukin Khrih chungah kan nunnak hi a fek ko ti hi keimah le keimah zong thazaang kaa pek ve mi si. Jesuh kha Immanuel Pathian kha kan nunnak a nung ko ti kha Laimi chungah a nung ko. Atu ah zeidah kan ton rih lai ti hi a fiang rih lo. Kum thong nih le kum 20 le kum hnih chung hin harnak a phunphun rai, ral, rawlṭamnak pinah hin a dangdang harnak hi kan pawng kan kam ah hin a khat lengluang ko. Cu harnak nih kan nunnak hi lawmh bia chim awk ṭha loin Pathian dawtnak philh deng tiangin a kan ṭemṭawn caan um nain Paul bantukin Filipi thonginn ah a tlak lioah Filipi cakuat a ṭial. Rom thonginn a tlak lioah cakuat phunphun a ṭial i cuticun thonginn chungin lawmhnak a ngei khomi Paul nunnak kan zoh tik hin Jesuh Khrih an i pehtlaihnak tu kha rak si. Nihin ni ah hin kannih Lai miphun zong Khrih cu kan teinak a si ti hi a tak in a lang ko ti hi keimah i ka hmuh ning a si. Cucaah a donghnak ah sawm kan duhmi hna cu ni thaizing ah hin caan tawite chungah kan Zion hla Pathian hla kan umnak hmun ah sa peng ko hna usih. Harnak lak zong sa ko hna usih. Khual kan tlawn pah zong sa ko hna usih. Kan tlik kan lek pah zongah zeicahtiah Pathian cu Jerusalem biakinn lawng ah ummi Pathian, tawh aa hrenh khummi Pathian si loin lei le van khoika paoh ah hin a khatmi Pathian. Jeremiah ngan 23 he 23 ah kan hmuhmi cu keimah cu lam naite ummi Pathian lawng maw ka si, lam hlat ah tah ka um lo maw? Lam naite lawng maw ka um? A ngaingai tiah cun lei le van vialte hi ka thlarau in a khat dih tiah Pathian nih a chim. Cucaah cun vawlei khor i atu ah Hakha zeimaw cu keimah ka chungkhar zong vawlei khor an riahnak thlathum thlali deng si cang. Ngakchia bom thawng meithal thawng an theih tik an ṭih tuk. Cucaah cun mei vawlei khor i riah lolo kha an cah ṭha deuh ti si. Cu bantukin khoika paoh i muihnak bikmi hmun kan um zongah hin David bantukin a thuk bikmi muihnak chung kal hmanh ding law cuka cun Pathian nih a ka umpi ti bantukin kannih Khrihfami hna cu Paul bantukin zeihmanh nih Khrih dawtnak he a kan ṭhen kho lai lo, teitu hna nakin teitu kan si ko ti kha ni thaizing ah hin tawi tein sawm kan duhmi hna si. Kan chimmi ṭhami um si ahcun Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh.